Чӑваш Ен Раҫҫейри шахмат спорчӗн тӗп лапамӗ пулса тӑрӗ. Авӑн уйӑхӗнче Шупашкарта пӗтӗм ҫӗршыв шайӗнчи шахмат ӑмӑртӑвӗн суперфиналӗ иртӗ. Кӑҫалхипе ҫакӑ арҫынсен 75-мӗш, хӗрарӑмсен 72-мӗш чемпионачӗ пуласси паллӑ. Паян Мускаври Ботвинников ячӗпе хисепленекен шахматҫӑсен тӗп ҫуртӗнче кун пирки калакан килӗшӗве ҫирӗплетрӗҫ. Шахмат пӗрре пӑхсан вӑйӑ та, тӗшшине курсан – ӳнер, алла илессине тимлесен вара – питӗ кӑткӑс ӑслӑлӑх. Ҫакӑн пек сӑмахсем каланӑ хӑй вӑхӑтӗнче тӗнчен тӑххӑрмӗш чемпионӗ Тигран Петросян. Ку вӑййа хаяр тӑваттӑмӗш Йӑван тата пӗрремӗш Петӗр патшасем те кӑмӑлланӑ. Вӗсен ҫӳпҫисенче шӑмӑран, фарфортан тата хурӑн хуппинчен тунӑ шахматсем упраннӑ. Килӗшӗве алӑ пусса ҫирӗплетиччен шӑпах шахмат музейӗнче экскурси пулчӗ. Шупашкар шахмат спорчӗн Раҫҫейри тата тӗнчери ҫӗнӗ тӗп хули пулса тӑрӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнчи партисем еплерех пынине республикӑри шахмат спортне кӑмӑллакансем сӗнӗҫ. Онлайн мелӗпе вара тӗнчери кирек мӗнле ҫын та курма пултарӗ. Сӑмах май, ӑмӑртӑва Сергей Карякин гроссмейстер та, тӗнче чемпионӗ Анатолий Карпов та килӗҫ. Вӗсем Чӑваш Енри аслӑ пӗлӳ паракан учрежденисенче шахмат шкулӗсем уҫнӑччӗ. Авӑн уйӑхӗччен республикӑри физкультурӑпа спорт министерстви шкулсене шахмат программӑна туллин пурнӑҫлама палӑртнӑ. Халӗ вӗрентӳ институтӗнче Чӑваш Енри вӗренӳ заведенийӗсем валли шахмат тренерӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Мускавран Лариса Васильева, Татьяна Молокова, Юрий Марков.